not to say le mogatella ka mokgo ke ra gore why le sa botšita te gore a o re sa rata mme na because mme o re o sa ratana and mamela gore nna o ya ka mmono wa ka batho ba babedi ba sa ratana that's why ba tlile mo ba nyaka thuso e le babedi ntho e ke e lebeletseng mo go bona nna e ke assessa situation mo ke tabela ya gore go le nkwe ke le poo ene motse o ka se wa ene se seng gape go solve a problem ya lekgone re lwela borotho lekgone o ska mpotsa ka re ka solve di-problem tsa lekgone ra di solva ka tsa maloba le sentse le solve a problem ya 10 years ra ikutlwisa and problem eo ya 7 years ke yona e tlhodileng anger mo go lena that's why le dira go le ntho ke dipogo it's like lena o ka re o mongwe tla ba ngata o mongwe tla ba ngata a le sa communicator a le sa boledišana nna ntho ke nyaka go botsa gona 50-50 ka lapeng a epereke mme o thobela ntate o thobela mme a re o tshwanetse go be ka fase letlheleleke ene mašata ka mo lapeng ka mokgo le arabanang ka ona poledišano ya lena ke yona e crossang dileše ka gore le re go le nkwe ke lepoko mo tsona le ka sengwage lengwaga e mekakakaka le dutse le agile motse o mokakakaka le tlo senyetsa ke motho wa ka ntle wa strategi gape dilo tse di dirang o ra gore di dira ke lena le le babedi di kwagala gore o mongwe le nna o dirile le nna ke a dire ene mme tla go botse o ka no gana go jwaneng le kgone ge le tlile go fetšiša dilo tseo ke nagana gore le kgone ge le tlo bolela le mobaba le ra gore dilo tsela di tswalela le kgono lo thoma bophelo ba lena bo boswa le kgono se se leng gona go lenkwe ke lepoko ka lapeng a e bereke so ntate tlhompha mosadi wa gago ene go ratana le batho ko ntle mosadi ya gago a le gona o nyatšiša ka batho a ke kgole mme o mokakakaka a ka yo go ratana ka ntle strateng go dira dilo tse kwa gore ntle le lapeng la gago na le bana ba bagolo so tlhompha mosadi wa gago a kgone go go tlhompha mme a re nyaka gore ke re fila o ka re wa gatelela mara ntle la motse wa ga ke mosadi o ka se le pelong ya gago a utlo loka motse wa gago o tlo wa ga wena o ka sa re tone rata monna gago a gona ntho ngwe tlo dia ka ntle le go morata ene mo tshwarele o se wa mmotsa ka dilo tsa last and 7 years monna ga dikobong monna la ga o bitsa o tlosuela le baba wa tlogela o tla ka ntlong ga la o bitsa o lo isha pita e lo isha o fetsa o tsene ka ntlong ga o kgonege ene ge monna a palela sema sapa wena o le mme o kgone go bona gore ditlhare tsa dinoleng di bereka mo go nna ga di o bereka next door di swantse di bereke mo go nna wa di swantse di bereke next door so ra o gopela mama re tlo wa ga lapa la gago ene ra o gopela motswadi wa ka o mo botse ebile o kwa re wena o thataka swabiša sathane swabiša dira tša gago mama sho o emiša letsogo o fe papa go lela wa tseba batho ba bantšhine e re pele mama a bolela ke boleleng tomoši wa tseba batho ba bantšhi ditopiki tše di so ba ne go tšea o ka re mo gongwe re a bapala goba mo gongwe ge motho a tloga ga gage a etla motšhi a tšiša topiki ye o te tshegiša ka batho nna ke bereka ka dilo tše radiong ke bereka ka dilo tše mo meropeng ga o ka bona family šala e tla go phekolong ya meropa mo taba tša bona di kwang ke batho nto santse o e tsebela mathomo kore batho ba banyaka thušo ene thušo ka le lengwe la matšatšing ka nore ke le moremiso ka go thuša ga tv batho ba bane mathata ene mathata ge re ka se a hlokomele ba tlo palela ko go solva bana ba bona tate ke rata go bolela le wena ga nnyane pele mama a bolela tate motsoko wa gago motse ge e le wa gago tate o tshwanetse o emele ka maoto go etša ka ge o tlile mo ene tše e leng gore o tlo di kry-a mo di santse di age lapa la gago motse wa ga ke nnete motse wa ga ke boikokobetšo motse wa ga ke kwano ka gare ga lapa la lena le mma ge
le nyaka go ba le bophelo bo bokaone le swadiše dira tša lena ke ge lena le ka ba le kwano ene go a ba le hlompho ka gare ga bophelo ga lena o ne le mo o bileng le phoso gona o motho wa phela santse o gate suka la phoso gore o tlo kgone go tseba re mola go gatiwe ke phoso mara phoso o e dirile ka mabaka a bileng gona mara ba a sa gapeletše gore phoso o eme gona so ka ge o le tate le golle o lla gore ngwana ka nthuše ke ka gare ga bothata go tla ga lena mo merupeng go bohlokwa gobane le kgonne go gatlana le banna ba e leng gore ba lefa maele le basadiši ba bona tate le mme le balantša kgale tšela e leng gore ke tša mengwaga e e fetileng bona lenyalo la lena sa le thoma go ratana ka 1985 ka 2008 la nyalana today le kgono le meropeng ka lebaka la mathata a lenyalo so go bontšha gabotse gore ge nkebe le sa iše felo ka lenyalo le nkebe le se gona mo mollo mo nke ba tšere tsela ya gage so go bontšha gore lenyalo le la lenyaka ene mosadi o wa morata le yena o wa go ratana ka motsamalo wa manyana mara fela le di-partner tše di kwanang nka santse re e dire ka kua lapeng la lenašip santse re ya go bereka motho a tlišang ditoulo tšela ka kua gore e be yena o e leng gore ga a tsena ka kua ntlong yela mo gongwe a tlile le mma goba le wena a kgwe di-feelings a sa le kua mojago ke ya mathomo toulo tšela re o di bereka mama monna go ka se robane le yena re rata re sa rate le ge re ka kgalema o tlo ya ka ntle gobane ga ka go gapeletša o tlo namela koloi ya mapodisa ka morago so monna ga ka se kgotsofatše ke mosadi wa gage santse e go kgotsofala kae e ka ba wena le yena le lulega ka kang go sa kgathaleng gore ke diphoso tše kae o se ka mmalla melato o se ka nyaka goba moahlodi wa gage moahlodi o gona wa ka moahlola mo re yang ba re ke le godimone gore ge re sa go tsebe e re se mama o se yagileng ga boima o se lwele ga boima monna o ke gopela mo lebalele diphoso tša gage ka moka gobane le ge re ka di gopola ka mehla le ka matšatši di ka se re thuše ka seo re mo lekgono re lokiša lapa la gago gore bana ba gago ba tsebe gore ka gare ga lapa leso go na le bophelo mogala wa gago mama le godile kudu mo e leng gore gone jwaneng ke be le tšea koloi le ya le tswa le ya di-resorteng kaekae le ya go fetša matšatši a mabedi a mararo le robala kowe le tiketa ka botsofe ba ledi tate ga re o kgwile go kwa go tsoga tšatši leo a se bothata eo a ke le tlile nakeng ke tlo lefa ye nngwe ge le tloga ono ge le fihla kua o tla ba šea lokile before le ya go batamela leboa kgomo o tla ba loka e re leboa kgomo o tla ba lokile jale re saletše ke banna ba bagešo le basadi ba mama ba boletšile le di-challenge tše le leng ka gare ga tsona di ka gare ga metse ye mentši for 7 years ebile ba bangwe ba ngadile mo gongwe šetse ba tekagetše malapa pele ba bangwe ba ngadile mo gongwe ba tepoeletše ka gare lena le sa le kaone le sa le ka moka mama ratanang ka gare ga lerato go na le dira ka gare mo bophelong o se ka tepotša gore mama go ratana le monna o le tlo phela le thabile mehle a go jalo ka gare ga lenyalo papa go fela go eba le go namella ke gona go tsamaya le thulana le omanyana le rogana ebile le tshepišana go ngallana gobane tšatši le lenyala go ne le ba be ba phethela lenyalo le ditaelo gore le se ka ba gona le ra basadi ba bakaka ba ba nyakang nyalo ba reng lena le dutše ka gare ga di-double story mama go dula ka gare ga double story o se le bophelo kampane o tekagele mokhukhu wa gago mola o dule o nonnoši o phele o thabile o ne le bana ba gago le teketlile go se na le tše e leng gore di a tshwenya ratana mama le godišitše bana le se ke la dumela bana ba etla go tlaišega ba tlaiša ke dilo tša go se tsebaleng mpeto wena le papa le be le robala go ona le kry-ile dilo tša go swana le tše ga le bereka le kwa nna ke re o tšee le o tshumeng tanya le reka mpeto momsa o seneng dilo tša go sekwišagala gobane nako ngwe ga go tsena motho o bereka ona mpeto o kry-ileng go ne ditlhang
go ka sebedisa re godimo ga mpeto wa gago and then wa bua wa robala monana re godimo ga mpeto la go tla ba le bophelo godimo ga mpeto la go tla ba le lethabo go le ka se tsoge le bile gona tate re banna ka moka banna re ne diphoso tše ntšhi kudu ene banna re ne maatla ene monna e no ba monna re no belega monna e le monna le golle monna e sa le monna ga o netša ka kgoneng di bethele ka kgoneng ebile mmasekatse ba le ge o di bethile mara go bona go palela ke go bethete ka kgoneng di tlogela ga o betha lekgono ba go tanya o betha go sasa ba go tanya nte o ya go palela badimo a ba dumele gore o e dire e tlogela and then o dula le mosadi ya gago and then o teketle le mosadi ya gago and then tšetša ka dikgoneng o di tlogela go na le badimo ba gago ga ba go nyake moo go ba la fetša le tšea le malwetse a tutuletse gole a tšiša ka gae mama lapa la gago re a le rata wa bona gore ke biditše banna ba bakae ba tlogetse go bina koša ba tlile go dula mo go tonya ba bopa ba aga lenyalo la gago ba go rata batho ba nke be ba sa go rata nke be ba se ba dula mo tate nkono kuna mo kgopele mosadi ya gago tshwarela go diphoso ka moka tšeo di rileng le tšeo sa di tsebeng mma le ene a go kgopele tshwarela kore kuna batate o no mo kgopela tshwarelo gole ka mosadi wa gago wo mo ratang ntane re yageng lapa le la lena le yagege Awa po ko po ilang wato. Avula dile masango ayayo masango all right bangeshu mama kunama o bolela le tate ditoulo ya go ilokisa ka mokana ka tsona Wato, din ako kapela tshwarela ka dito mo tshitso go tsona. Ka moka ga tsona. Aro go e o sa re ra tsona ka go tloga go tshwara le kwa mathong. Go a go fisa. Ga go tsona. Ubi sa mukha.